Mars ni 6 tarik Sunday ong nai ungkha 3 tansim surung nai tai tiket ni bagi norok KDG production ni kaisa tongo norok aro thangi number rojak tongo aro norok contact khaimano tiket ni bagi ingkai ingkai hadi chung tinne tai thaisa thaini kok salaine team ni o jaga ni kokjon borok bani khulumta an ungkha bisal mulasi ang team ni kaisa secretary ni chongjago chung bisi brum no again simam te ka puram khaipayo bat mane o yaro chung taisa bunisel juda mane kahar ke khaine hin chung wansolai tongo on bangai sini program no songjai chung ko March ni 6 tarik khaina thangi tongo oro onek mosamung tai rasapmung dal bitar nujaknai omte haike man chung program kaisa kotor khaina thangi tongta omsung samu sugo ngesin yango tai khorsa tong bot nono tai kisa program tuina amon tiri ke saikna ron tapula ang kaisa khasrang dong kuno ese choreographer khaitongo engkai sini ko March ni 3 tansim program naimana noro khayo norok 6 tarik chini program no gana hanai naituk jaga na hanai asung no ani saklemo kulumka tai joto tahok tai bohok songno koyo a dini pandau phainai na bagai tai keu mista khaidi engkai norong support bai seng program khaine khaya norok jengno jesek support khainai seng asung nong logi manai tai seng asung no bokha logi bokha krak khai te program seng naitok khai manai engkai kha khayo norok joton haino hai a dini pandau phaiman jagan nai hambai jotonono khulumu hainai 6 tarik jotonono lamsumu